zorqv nyieqv bun taux yietc zungv daaih hlo fiuv-faix, jangx sieqv. Tin-Hungh hnamv haic nyei naamh nyouz. Weic Ziouv Tin-Hungh ganh duqv zeix mbuo daaih benx jangc yaac benx sieqv. Ninh jeiv nyei ginv mbuo daaih benx ninh nyei naamh nyouz. Ih zanc ninh mbuo mbenc jienv projector nyei ziangh hoc yie oix longc deix dien qangx. Oix da'yietv laengz zingh haic Tin-Hungh bun mbuo corc maaih maengc, bun mbuo corc maaih qiex, bun mbuo nyei m'normh yaac haiz waac, bun mbuo nyei nzuih yaac gorngv duqv waac mbui nyei, bun mienh muoz nyei mbungv-daux mbungv-nyatv yaac bun meih mbuo haih zoux gong yiem biauv yangh jauv, bieqc cie koi cie daaih taux naaiv wuic. Se gorngv maiv zeiz Tin-Hungh nyei en, mv zeiz meih mbuo ganh nyei banh zeic, mv zeiz yie nyei banh zeic haih daaih taux naaiv. Mouz norm hnoi, mouz norm zanc mbuo maaih nyei ziangh hoc, mbuo maaih nyei maengc se Tin-Hungh bun daaih. Mienh muoz-doic hiuv nyei fai? A'hmuangx bueix njormh maaih ziex dauh a'ndorm liemh maiv duqv jiez sin aqv. Maaih ziex dauh liemh mv duqv qangx jiez sin aqv, ninh mbuo nyei maengc ziangx mi'aqv. Hnoi-hnoi yiem lungh ndiev maaih mienh bueix seix jienv yiem. Ih muonz bueix njormh naaic njang hnoi haih duqv jiez sin, mv baac njang hnoi liemh maiv qangx jiez sin. Hnangv naaic, mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh bun mbuo ih hnyangx maaih dorngx longx haic. Yie ganh yie yaac mv hnamv taux, mv deix taux gorngv mbuo haih duqv dorngx ndongc naaiv nyei kuh yiem, ndongc naaiv nyei nzengc, ndongc naaiv nyei longx bun mbuo. Naaiv yaac benx Tin-Hungh nyei en. Zeiz nyei, benx norm wuic mv zeiz hungh hec, benx gong-bou hniev haic nyei gong. Laengz zingh haic yiem naaiv Taiv deic nyei Yesu Iu-Mienh Dongh Hnyouv Gorn nyei กรรมการ. Meih mbuo duqv gapv qaqv, gapv za'eix, juangc jienv mbenc naaiv norm gong, cingx daaih cuotv daaih hnangv naaic. Da'yietv laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih naaiv norm wuic, maaih naaiv norm qangx. Da'nyeic laengz zingh Yesu Iu-Mienh Dongh Hnyouv Gorn yiem naaiv Taiv deic yietc zungv กรรมการ mbenc gong mienh. Da'faam laengz zingh taux meih mbuo yietc zungv daaih wuic nyei mienh. Se gorngv meih mbuo mv daaih wuic, yie mbuo ganh mv deix ngorc-ngorngv naaiv yaac gorngv mv maaih haaix nyungc mueiz. Yie mbuo yaac mv haih longc mv jiex norm dorngx. Hnangv naaic, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh ganh nyei korv-lienh ninh nzie taux mbuo. Naaiv norm wuic yie sienx gorngv Tin-Hungh oix jiu tong caux ziex dauh mun nyei mienh. Tin-Hungh oix zorc longx ziex dauh dongh kouv nyei mienh, weic zuqc meih mbuo gaamv duqv yiem meih mbuo nyei biauv, yiem meih mbuo nyei laangz, yiem meih mbuo nyei mungv daaih duqv taux naaiv, bun cing gorngv meih mbuo maaih yietc nyungc sienx. Meih mbuo hnamv jienv haih duqv yietc nyungc yiem meih mbuo nyei maengc, meih mbuo cingx daaih daaih. Yie ganh yie maiv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh bun nyei qangx lorqc haaix lauh. Naaiv benx mbuo, yie duqv caux meih mbuo koi nyei da'nyeic nzunc wuic. Mv baac mbuo maiv haih hiuv duqv gorngv ih hnoi benx mbuo nqa'haav laai nyei wuic fai, weic zuqc Yesu haaix zanc daaih siou jiu-baang mbuo maiv hiuv. Hnangv naaic mouz norm hnoi mouz norm zanc mbuo maaih naaic mbuo zuqc gaanv jienv zoux longx nyei sic aqv, gaanv jienv lorz Tin-Hungh nyei baengh orn, gaanv jienv lorz tin-dorngh nyei njang-laangc aqv. Naaiv norm wuic yie hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh, maaih ziex doix mienh. Yie haiz fienx gorngv, o, maaih norm cai-doix nyei wuic aqv. Hnyouv gu'nyuoz mba'nziu nditv-nditv nyei, o, oix zuqc mbenc jienv mingh wuic, oix zuqc mbenc jienv mingh wuic. Dingc hnyouv daaih gorngv mingh wuic, taux ziangh hoc fatv deix hnangv nor, taux ziangh hoc fatv deix hnangv nor, mbuo nyei win-wangv, Saadaan, ninh maiv oix sienx Tin-Hungh nyei mienh zoux kuv sic. Ninh maiv oix sienx Tin-Hungh nyei mienh mingh haiz Tin-Hungh nyei waac, mingh haiz Tin-Hungh nyei doz, bun Tin-Hungh nyei qaqv bungx nqoi zoux mun nyei mienh, bungx nqoi kouv nyei mienh. Maaih ziex dauh zuqc Saadaan nyei za'eix laanh jienv, ndoh jienv ninh mbuo, dangv jienv jauv ninh mbuo daaih mv taux naaiv wuic. Maaih deix daaih gau taux norm jauv buatc biangh nzueic gau, za'naaic ndau wuov hnyouv hmien mingh mangc biangh, mingh lorz biangh, mingh gaeqv biangh, mingh hngongx biangh, ziangx mi'aqv, mv duqv caux mbuo yiem naaiv. Maaih deix daaih gau taux norm jauv, o, buatc maaih za'eix nyei jauv longx haic, oix zuqc bangc norm qangx mingh zoux za'eix, za'eix nyei jauv cie jienv ninh mbuo mingh mi'aqv. Maaih deix daaih gau taux norm jauv fai maaih deix mv duqv daaih, yiem biauv Saadaan bun hmuangv doic nyei jauv la'nyauv cuotv, bun fu'jueiv la'nyauv cuotv, bun maaih jaa-dingh nyei jauv ปัญหา zoux cuotv daaih, laanh jienv nqaeqv jienv mbuo, za'naaic mv duqv daaih. Duqv buangh Bienh Mienh. Ninh mbuo taan taux yietc norm zingh ginx ninh mbuo oix daaih nyei ziangh hoc, Saadaan za'gengh laanh ninh mbuo. Ninh nyei m'jangc dorn nyaah, ndau wuov nyei nzengc jienv hlieqv nyei, weic haih tengx ndau wuov wuonv nyei jauv. Aav lamh daaih nyei ziangh hoc za'naaic norm nyaah ndutv njiec mingh za'naaic nqaengx jienv jaang, gengh kouv haic, gengh haih hoic maengc nyei nyungc. Weic zuqc maaih jienv hlieqv ninh baqv jienv jaang, nyanc yaac mv duqv, hopv yaac mv duqv, tauv qiex yaac aqc. Taux ziangh hoc daaih aqv, maaih naaiv nyungc sic benx cuotv haih hoic maengc aqv. Ninh mbuo oix zuqc gaanv jienv mingh lorz ndie-sai paaix. Oix zuqc gaanv lorz ndie-sai paaix. Se gorngv lorz ndie-sai paaix naaiv jaang nyungc pianv norm wuic naaiv norm aqv, duqv daaih aqv. Ninh mbuo mingh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh ganh nyei za'eix bun ninh mbuo gorngv funx jienv yangh jauv-zaqc mv baac setv mueiz daaih aengx mingh yangh jauv-gau, aengx gau mingh gau daaih, Tin-Hungh ganh bun ninh mbuo buatc gorngv, Yie se dongh zeix ndie-sai wuov dauh. Mouz dauh ndie-sai yiem baamh gen yie zeix daaih. Hnangv naaic se gorngv meih mbuo bangc yie, yie haih zoux dongh ndie-sai maiv haih zoux nyei. Tin-Hungh ganh, dauh youz ninh haiz Singx Lingh haiz maaih yietc nyungc qaqv mbuox ninh gorngv, Gunv deix ndiev cuotv, gunv deix kaatv cuotv, kaatv cuotv. Ninh mbuo ninh ziouc gaanv jienv ndau wuov kaatv cuotv. Ninh haiz hnangv jaax maaih yietc nyungc ga'naaiv njiec mingh tengx ninh zorqv cuotv nor, ndaangc wuov yiem biauv kaatv maiv haih cuotv, kungx baav ninh, baav ninh cuotv nziaamv siqv nzengc. Mv baac Tin-Hungh ganh tengx ninh zorqv cuotv mingh, ninh ziouc longx daaih, za'naaic daaih taux naaiv wuic zueiz jienv naaiv. Maaih ziex dauh mienh muoz-doic, yie duqv gorngv meih mbuo zuqc borngz jienv aqc nyei jauv daaih. Maaih deix zungv zuqc jiex ndaaih daaih. Maaih deix zungv zuqc gaav zinh gaav zangx bieqc cie daaih taux naaiv wuic. Yie mbuox meih mbuo, yietc zungv meih mbuo njiec nyei buonv, meih mbuo ndortv nyei qaqv, maiv maaih haaix nyungc meih mbuo zuqc hnamv taux gorngv yie ndortv camv jiex ndaangc. Meih mbuo mv ndortv buonv. Mbuo daaih taux norm wuic mbuo mv ndortv buonv. Mv ndortv buonv weic haaix diuc? Mv ndortv buonv weic Tin-Hungh ganh oix zieqv duqv mienh muoz-doic nyei hnyouv. Tin-Hungh ganh oix tengx mbuo maaih qaqv dongh wuov mbuo mau nyei qangx. Hnangv naaic, yie laengz zingh haic meih mbuo daaih tengx jienv dengv naaiv norm wuic. Mbuo benx da'nyeic nzunc dongh yie duqv caux meih mbuo koi nyei wuic. Yiem naaiv daaih deic ih hnyangx a'hneiv haic buatc Laauh deic nyei mienh muoz duqv caux jienv daaih. Meih mbuo gengh longc hnyouv haic daaih. Hnangv naaic, yiem naaiv wuic gu'nyuoz yie oix lorz qangx buangh meih mbuo. Yie oix bun meih mbuo hiuv gorngv yie mbuo yiem Meiv Guoqv, yiem Canada daaih nyei dauh dauh, yie mbuo taux lungh muonz hmuangx deix nyei ziangh hoc, mbuo zoux faaux leiz-baaix nyei ziangh hoc, yie oix lengc jeiv nyei bun qangx meih mbuo. Se gorngv meih mbuo qiemx zuqc daux gaux, qiemx zuqc maaih waac naaic, qiemx zuqc mienh orn hnyouv meih mbuo, yie mbuo a'hneiv nyei buangh caux meih mbuo. Se gorngv ndau wuov mienh oix bun yie mbuo mingh meih mbuo nyei dorngx, meih mbuo bueix nyei dorngx wuov, haih duqv njiec nzingx sekv-sekv nyei gorngv yaac duqv nyei. Fai ndau wuov meih mbuo mbienc daaih buangh yie mbuo yiem yie mbuo nyei dorngx yaac duqv nyei. Hnangv nor oix bun mienh muoz duqv hiuv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh maiv maaih haaix dauh gauh hlo, maiv maaih haaix dauh gauh faix, maiv maaih haaix dauh gauh hlang, maiv maaih haaix dauh gauh haiz. Mbuo yietc zungv fih hnangv nyei. Mbuo yietc zungv fih mbaengc nyei. Hlo jiex wuov dauh, hlang jiex dauh se mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hnangv. Yie mv oix bun mienh muoz funx gorngv, o, ndau wuov ninh benx fin-saeng, ninh naaic ndau wuov nyei ganh yiemc mienh, ninh naaic ndau wuov longx haic, ninh naaic cing-nzengc haic. Yie mv cing-nzengc lorqc. Yie yietc dauh zuiz-mienh hlo gau. Yie yietc dauh zuiz-mienh hlo haic. Yie mv gauh jaaix mienh muoz. Yie mv gauh maaih jaax-zinh jiex mienh muoz. Tin-Hungh hnamv mbuo fih ndongc. Hnangv naaic oix bun mbuo bungx laangc nyei, maaih haaix nyungc qiemx zuqc taan caux yie jiu tong, gunv daaih lorz oc. Yie mbuo maaih, yie mbuo i hmuangv caux yaac zanc, mbuo yie mbuo i hmuangv duqv cuotv jauv daaih mingh Zong Guoqv. Mingh Zong Guoqv mangc taux Tin-Hungh nyei gong yiem Zong Guoqv liuz, yie mbuo duqv njiec naaiv daaih caux jienv meih mbuo yiem naaiv. Ziangh liuz yie mbuo yaac aengx oix cuotv jauv mingh Janx-Laauv deic mingh mangc mienh muoz yiem wuov bung. Hnangv nor yie mbuo nyei jauv se maaih ndaauv nyei, mv baac mbuo maaih nyei ziangh hoc mbuo oix gaanv jienv juangc jienv longc. Nyungc-nyungc ninh maaih gorn-ndoqv. Ndaangc mbuo oix jiez gorn norm wuic, meih mbuo oix zuqc bieqc hnyouv taux gorn-ndoqv. Naaiv norm biauv mbuo zueiz jienv yiem naaiv, naaiv ninh maaih dauh zaangc, maaih ziex dauh zaangc ninh longc hnyouv hnamv, longc gorngv-gorngv-famv hnamv taux ei, oix zuqc ndongc wuov ceix naaiv biauv ndongc haaix hlo, oix zuqc ndongc haaix ndaauv, ndongc haaix hlang, longc haaix yiemc ndiangx, longc haaix nyungc hlieqv, longc haaix yiemc gingx, oix zuqc longc haaix nyungc ba'gi. Maaih mienh ziex dauh longc qaqv nyei hnamv, longc qaqv nyei corngh, waac waac fangx waac, ziex nzunc ziex nzunc, ziex baan ziex baan nyei daaih aengx gomv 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 lauh nyei cingx daaih gomv ziangx naaiv norm biauv. Naaiv norm biauv mbuo yiem jienv naaiv maaih dauh zaangc, fai maaih ziex dauh zaangc ceix cuotv daaih. Mbuo zueiz jienv naaic ei yaac maaih dauh mienh fai maaih ziex dauh mienh, ninh mbuo duqv njiec buoz zoux naaic deix ei bun mbuo zueiz. Mbuo zuqv jienv naaiv lui-houx yaac maaih dauh zaangc, ninh ndau wuov nyei hnamv cuotv daaih, liuz ninh japv daaih, aengx lunh daaih bun mbuo zuqv. Mouz nyungc yiem seix zaangc maaih dauh zoux cuotv daaih, maaih dauh zeix cuotv daaih. Hnangv naaic dorng jaa nyei jauv ni, haaix dauh zeix daaih? Mbuo daaih naaiv zueiz jienv naaiv hoqc taux dorng jaa nyei jauv naaic, haaix dauh zeix daaih? Haaix dauh bun leiz daaih? Haaix dauh paaiv daaih? Haaix dauh zorng-mbenc daaih? Mbuo jiez gorn nyei wuic yie oix bun meih mbuo buatc norm fangx ndaangc, buatc norm fangx gorngv dorng jaa nyei gorn-nyuonh yiem haaix daaih, dorng jaa nyei mou zeiv yiem haaix daaih, haaix dauh bun daaih. Ndaangc mbuo oix mangc hnangv naaic, oix mangc deix taux seix zaangc nyei jauv. Liuz naaiv lungh ndiev maaih mienh tengx mbuo benx cuotv ziex nyungc dongh mbuo mv hnamv taux wuov. Mbuo mangc deix taux naaic. Da'yietv, zoux nziaaux-laangh. Ih zanc mbuo haiz naaiv nziaaux-laangh naaiv, yietv naaiv, dauh dauh zaangc, ninh nyei mbuox heuc Wallace Carrier. Yiem 1902 hnyangx, wuov norm hnyangx, ninh jiez gorn zeix cuotv nziaaux-laangh naaiv lungh ndiev. Jiex mingh ciex ndaix ni, mbuo mangc gaax, Tin-Hungh tengx lungh zeix ndau nyei ziangh hoc maiv maaih haaix nyungc oc, mienh muoz, maiv maaih haaix nyungc kungx nie, kungx mbong, kungx ndiangx, kungx miev caux baamh mienh caux hieh zoih hnangv. Mv maaih ciex ndaix, maiv maaih haaix nyungc oc. Mv maaih deix biauv hnangv nor, mv maaih deix yie hnangv nor, yietc nyungc yaac mv maaih. Mv baac Tin-Hungh bun baamh mienh nyei nqorngv-famv, baamh mienh nyei nqorngv-famv bun daaih 90% naaic mbuo kungx longc 10% benx cong-mengh nyei jauv, zeix cuotv ziex nyungc, hnamv cuotv ziex nyungc nyei jauv. 90% naaic mbuo longc zoux ganh nyungc, zien-zien cong-mengh mbuo longc 10% hnangv, mv baac camv jiex laangc haic. Aeqv, Tin-Hungh bun daaih dongh naaiv deix i muoz, Orville Wright caux Wilbur Wright, yiem 1899 wuov, ninh mbuo i muoz jiez gorn, ninh mbuo cuotv za'eix daaih zoux ciex ndaix. Zoux daaih ndaix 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 jienv mingh ndortv maux bun ndiev mingh, huv waaic nzengc. Maiv guangc, i muoz aengx hnamv hnamv hnamv, mbuo zuqc aengx zoux ndaamv hnangv nor, kengx deix bung, kengx deix bung, da'jienv faaux sienx hlang nyei dorngx, ndaix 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 mingh ndiev, hiuv duqv longc mbiorngz mingh, maiv ih go, njangx wuov ndiev mingh, mv buang, i muoz aengx hnamv hnamv, aengx corngh gaax mbuo hnangv nor zoux, aengx zoux aengx ganh nyungc diqv dien, hnangv nor ninh mbuo i muoz cuotv qaqv daaih zoux ciex ndaix, 1899 wuov ninh mbuo jiez gorn ceix cuotv daaih. Atomic bomb heuc haaix nyungc? Janx-Taiv waac heuc ระเบิดปรมาณู fai? Haaix dauh benx daaih? Maaih yietc dauh mienh, ninh nyei mbuox heuc Albert Einstein. Ninh ceix naaiv norm 炸弹, dongh bungx njiec beu nyei ziangh hoc gengh ziex norm saengv ziex norm mungv mienh maanh daic camv haic, gengh benx hlo haic, benx henv haic nyei. Dongh wuov dauh Janx 1938 wuov, ninh jiez gorn hnamv cuotv yietc nyungc, yietc nyungc za'eix hnangv haaix nor peux ga'naaiv, hnangv nor peux jaa-sic, peux peux nzoih liuz wuov, mbuo hnangv nor diemv ninh ziec daaih, ninh hnangv nor mbeux, ninh hnamv cuotv daaih. Mbuo mangc taux dang douz, zanc mbuo buatc naaiv bungx jienv naaiv dienx naaiv oc, ninh mv deix la'guaih cuotv daaih. M'dauh loh, ninh nyei mbuox heuc Thomas Edison, yiem 1879 wuov, ninh tengx mbuo ceix dang. Ndaangc mbuo haih duqv longc naaiv, ninh njiec qaqv zoux ndortv camv gau, gengh ceix ziex cin ziex waanc ziex baeqv norm daaih, zoux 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 zoux, wuov ziec ziec yietv dangh hnangv mbeux waaic mi'aqv, zoux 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 ziec dangh hnangv waaic mi'aqv. Mbuo yietv hlang yietv dien ninh mbeux mi'aqv. Ninh longc ziex hnyangx nyei zoux, zoux gau taux wuov norm hnyangx hnangv dauh ninh daaih zoux ziangx daaih bun mbuo duqv longc. Ih zanc naaiv ninh mbuo aengx dorh ninh za'eix mingh zoux cuotv ziex nyungc zorngh, deix ndaamv, deix nangv, deix lomh, deix faix. Mbuo mangc taux computer, haaix dauh zeix daaih? Dauh dauh bun cuotv nqorngv-famv haaix dauh? Ninh nyei mbuox heuc Konrad Zuse. Yiem 1935 mingh taux 38 ninh jiez gorn, ndau wuov gapv jiez gorn ndau wuov nyei lorz za'eix taux longc ndau wuov dien daaih meih gapv yie gapv meih, meih hnangv nor caux yie jiu tong, mv diuh borqv diuh liouc zoux hnyouv gong, mv diuh aengx meih borqv diuh zoux hnyouv gong. Se gorngv mbuo borqv blatc camv cung nor yaac hnangv nor, borqv zoux cung hnangv nor, ninh mingh tengx mbuo hnamv mbenc cuotv daaih za'eix yiem ninh daaih. Mbuo aengx mangc taux รถไฟ, haaix dauh benx ndau wuov jiez gorn cuotv za'eix daaih taux รถไฟ nyei jauv. Yietc dauh janx ninh benx Aa^gitc Janx, ninh nyei mbuox heuc George Stevens. Yiem 1822 ninh duqv cuotv norm za'eix benx taux รถไฟ nyei jauv daaih bun mbuo. Tov jiez gorn longc ninh mbuo buov wuom, ninh mbuo zorqv wuom daaih dapv jienv, ninh mbuo dorh ndau wuov taanx daaih buov jorm daaih longc ndau wuov wuom nyei qaqv cui ninh, cui ninh. Naaiv se bun mbuo buatc deix taux yiem seix zaangc hnangv yie gorngv nor, mouz nyungc zungv maaih dauh zaangc deix cuotv daaih. Lungh ndau yaac maaih dauh zaangc deix cuotv daaih. Dorng jaa nyei jauv haaix dauh zeix daaih? Yiem haaix daaih? Ziangh haaix bun daaih? Mbuo haih mangc taux yiem Tin Deic Douh da'nyeic zaang 28 mingh taux 24 yiemc, mbuo buatc taux dorng jaa nyei jauv se benx Tin-Hungh ganh zeix liepc daaih, mv zeiz baamh mienh nyei za'eix. Tin-Hungh ganh zeix liepc daaih. Mbuo haih juangc jienv mangc Ging-Sou, haih juangc jienv mangc naaiv yiemc Ging-Sou. Yiem naaiv mbuo buatc taux Ziouv zeix nzoih saeng-kuv hieh zoih liuz, ninh ziouc gorngv, Nduqc laanh mienh ganh yiem hnangv se maiv horpc. Yie aengx oix zuqc, yie aengx oix zeix dauh daaih puix ninh, caux ninh zoux doic tengx ninh. Ziouv Tin-Hungh longc yiem m'jangc dorn zorqv cuotv wuov diuh la'saengx mbungv zoux benx dauh m'sieqv dorn, aengx dorh daaih taux m'jangc dorn wuov. Wuov dauh m'jangc dorn ziouc gorngv, Dongh naaiv aqv. Mbungv yaac yie nyei mbungv benx daaih. Orv yaac yie nyei orv benx daaih. Oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc m'sieqv dorn, weic zuqc ninh yiem m'jangc dorn cuotv daaih. Weic naaiv m'jangc dorn dorng jaa leih ninh nyei